mayam ngasidi gari se tabak atai chalubugi phajana chamthoe aisu tum hogolakpaga maimi ta thoga thoklaga gari chamthoe manung mapan phajana sengna chame adi phajana molam me gari se duga mu hajipot chatpagi loisalaga thokle hajipot ama leiba ngasi chakadaba adugi loisalaga thole ano chakadawa mafam china ngasi se kaino daneba kasar pulatol da chakadaba ne chingya le kaida koi myam pulap yaure mafam juda yauraga pullaga ngaina raga leira mayam chatpagi ai gari ni sida uri se myam nangtrik nangre ngasai chang budana to ai gari ni se ai gari ni ai nangtrik nangre sai cham thokki logic koi yamba masu yausalak le koi yamba dabi sujik ma yaure masu chattoini pulap chamina doini e koi hojik gari thaba hona re gari thare pulap chamina re koi se hojik chatle dum nungaina mayam punna nungai rai tar dum chamina re koi gari mayam chamina re aji koi kana yaure pulatol yaure mafam duda gari yaure aduga sina ba yegi mam toni koi mam toni koi gari park tawsalla aduga asigi oina matang sida vlog si islaga mayam mathang mu